Je m'appelle Henri, j'ai 40 ans et aujourd'hui, je vous écris depuis ma cellule. Dans quelques heures, je vais mourir, mais avant de quitter ce monde, je vous raconter mon histoire. Peut-être que quelqu'un me croira. Quand j'étais jeune, j'étais un homme calme. J'aimais ma femme et j'aimais les animaux. Nous avions beaucoup d'animaux chez nous. Un chien, un lapin, un oiseau. Mais mon préféré était un grand chat noir. Il s'appelait Pluton. Pluton était intelligent, doux et toujours près de moi. Il dormait sur mes genoux. Il me suivait partout et je l'aimais plus que tout. Mais un jour, tout a changé. J'ai commencé à boire. Au début, seulement un verre, puis 2, puis 5. L'alcool m'a transformé. Je suis devenu violent, nerveux, impatient. Ma femme avait peur de moi. Les animaux me foyaient. Seul Pluton restait proche, jusqu'à ce que la colère me détruise complètement. Un soir, j'étais ivre, très ivre. Pluton m'a évité et m'a griffé la main légèrement. Ce n'était rien, mais pour un homme ivre, c'était trop. J'ai saisi le chat, j'ai pris un couteau et j'ai fait une chose terrible. Le lendemain, j'avais honte, horriblement honte. Mais il était déjà trop tard. Pluton avait peur de moi. Je ne pouvais plus supporter son regard. J'ai fait pire, beaucoup pire. Une nuit, dans un accès de folie et d'alcool, j'ai tué Pluton. Ma femme a crié. Elle a essayé de m'arrêter, mais j'étais hors de moi. Quand l'animal est tombé sans vie, j'ai senti quelque chose s'éteindre en moi, quelque chose d'humain. Le lendemain, notre maison a pris feu. Nous avons tout perdu. Mais sur le mur brûlé du salon, il y avait une étrange marque. La silhouette d'un chat pendu. Je ne comprenais pas. Ma femme ne comprenait pas. Mais cette image m'a suivi dans mes cauchemars. Un soir, dans un bar, j'ai vu un chat noir. Il ressemblait exactement à Pluton, sauf qu'il avait un signe blanc sur sa poitrine. Le chat s'est frotté contre moi. Je l'ai emmené à la maison. Au début, il m'a rassuré, mais bientôt, il est devenu une obsession. Il me suivait partout, tout le temps. Il voulait dormir sur moi, me toucher, me regarder. Je ne pouvais pas respirer. Je ne pouvais pas être seule. Je détestais ce chat. Je le détestais plus que tout. Un matin, j'ai remarqué quelque chose d'horrible. La tache blanche sur sa poitrine changeait de forme. Elle devenait plus grande, plus claire. Elle formait la silhouette d'une corde, d'une pendaison, comme Pluton. Je suis devenu fou. Je ne dormais plus. Je buvais jour et nuit. Le chat me suivait, me regardait, me jugeait. Un jour, dans la cave,
J'ai voulu le tuer. J'ai levé une hache. Mais ma femme s'est mise devant moi pour protéger l'animal. Dans un moment d'horreur et de folie, j'ai frappé. Pas le chat, ma femme. J'ai regardé son corps tomber au sol. J'ai senti le monde tourner autour de moi. Je n'ai pas crié, je n'ai pas pleuré. Je savais seulement que je devais cacher le corps. J'ai démonté un mur de briques dans la cave. J'ai placé le corps derrière. J'ai refermé le mur avec soin. Personne ne saurait jamais. Le chat avait disparu. J'étais soulagée. 3 jours plus tard, la police est arrivée pour une inspection. J'étais calme. Je leur ai tout montré. La maison, les pièces, la cave. J'étais fière de mon travail. Tellement fière que j'ai même frappé sur le mur où reposait le corps de ma femme. Mais au même moment, une voix horrible, un cri, un miaulement derrière le mur. La police a cassé les briques. Le corps est tombé devant eux et sur sa tête, le chat noir, le chat que j'avais accidentellement emmouré vivante avec ma femme. C'est ainsi que je suis ici dans cette cellule. En attendant la mort, le chat m'a puni. Ou peut-être c'est moi qui me suis puni.